Eto, večeras ti igre Brazil, daj šuti tamo kaj, molim ti informacije. Ti nisi Julija, ja nisam Romeo, noća sam nešto gadno pojeo. Bez duše si niko, bez duše si ništa. Kupuješ, prodaješ, oduzimaš i dodaješ. Samo kreni, kreni prema meni. Dosta! Budale. No dobro, ono kaj sam htio ispričat večeras, kako ću to dijete pogoditi s kamenom, mislim, koji su to debili. Je istinita priča. Da, malo nas smetaju i kažu sterilizirajmo svoje mozgove da ne širimo glupost. I said let him come to the stage. Now this boy's come a long way to show you how good he can play that thing.